Mi padre me miró fijamente, con esos ojos que siempre habían sido mi ancla en las tormentas del Cantábrico, y dijo: «Eres una vergüenza, Alberto. No puedes ser así en esta casa». A los 18 años, en el taller familiar de reparación de barcos en el puerto de Gijón, perdí no solo mi futuro, sino el derecho a existir bajo su techo. Y lo peor, lo hizo delante de todos, como si mi amor por un hombre fuera un crimen que merecía el exilio público. El olor a brea y salitre se me pegaba a la piel esa mañana de julio, cuando Rubén y yo nos escabullimos detrás de los astilleros viejos, aquellos esqueletos de madera que crujían como huesos rotos bajo el sol implacable. Él era mi secreto, mi refugio en una ciudad donde el mar era libre pero los hombres como nosotros éramos presas. Nos besamos con la urgencia de quien sabe que el tiempo es un ladrón, sus manos ásperas de pescador trazando mapas en mi espalda que nadie más vería. «Te quiero, Alberto», murmuró contra mi cuello, y yo creí que eso bastaría para desafiar al mundo. Pero el mundo de Gijón, con sus bares llenos de humo y risas roncas, no perdona a los que sueñan en voz alta. Regresé al taller con el corazón latiendo como un tambor de fiesta asturiana, pero mi padre ya lo sabía. Alguien nos había visto, quizá un vecino con lengua suelta, o el viejo Pepe que siempre fisgaba desde su barca. Me arrastró al fondo del almacén, donde las redes apiladas olían a pescado seco y traición. «Tu madre llora en casa por tu culpa», escupió, su voz un trueno bajo que retumbaba en las vigas. No gritó: «Los hombres de aquí no gritan, aprietan los puños hasta que sangran». Me dio una semana para irme, como si fuera un empleado prescindible, no su único hijo varón. Rubén me esperó esa noche en la playa de San Lorenzo, con una cerveza tibia en la mano y promesas que sonaban a salvavidas. Pero yo ya sentía el peso del agua cerrándose sobre mí. Esa semana fue un purgatorio lento, como ver el mar engullir un barco pedazo a pedazo. Dormía en el sofá del taller, rodeado de herramientas que una vez me parecieron extensiones de mis manos, martillos oxidados, sierras que cortaban madera como si fueran carne. Mi madre no venía a verme, mandaba recados a través de la vecina, platos de fabada fría que se enfriaban en la mesa como su cariño. «Tu padre está dolido, hijo. Dale tiempo», decía la nota garabateada en un papel arrugado. ¿Tiempo? Yo tenía 18 años, un título de bachillerato que valía menos que un anzuelo roto, y un amor que ahora parecía una condena. Rubén era lo único que me mantenía a flote. Pescador de tercera generación, con el pelo revuelto por el viento y una sonrisa que cortaba como la espuma de las olas. Nos conocimos en la escuela de hostelería, un curso nocturno que mi padre me obligó a hacer por si el taller no bastaba. Él entraba a las clases oliendo a mar, con manchas de escamas en las botas, y se sentaba al fondo, riendo de mis chistes tontos sobre recetas asturianas. Una noche, después de una clase sobre sidra, me invitó a su barca. «Ven a ver cómo se atrapa el amor, Alberto», bromeó, y yo fui, temblando no por el frío sino por lo que sentía crecer en mi pecho. Ahora, en esa semana de limbo, él me llevaba a su piso diminuto encima de Villa, el barrio viejo con casas que se inclinaban como borrachos. Cocíamos cachopos en una sartén abollada, veíamos la tele en silencio, películas de Almodóvar que nos hacían llorar y reír a partes iguales, y hacíamos el amor con la ventana abierta al rumor de las gaviotas. «No te vayas de Gijón», me suplicaba él, trazando círculos en mi ombligo con el dedo. «Aquí estamos tú y yo contra el mundo». Pero yo sabía que el mundo de mi familia era un muro de granito, y que Rubén, con su propia familia de pescadores homófobos, cargaba con el mismo yugo invisible. El día que me fui, cargué una mochila con ropa, un par de libros de poesía que mi madre me regaló en mi primera comunión, y la navaja que mi abuelo me dio antes de morir en un naufragio. Mi padre ni me miró, estaba clavando remaches en un casco de barco, como si yo fuera solo otro defecto que reparar. Salí al puerto, donde el sol pegaba como un puñetazo, y caminé hasta la estación de tren. Rubén me acompañó, su mano rozando la mía en la sombra de un contenedor. «Vuelve pronto», dijo, y yo asentí, mintiendo para no rompernos allí mismo. El tren a Oviedo traqueteaba como mi corazón, y por la ventanilla veía Gijón alejarse, las playas de arena fina, el cerro de Santa Catalina con su escultura de Chillida vigilando el horizonte. Me instalé en un hostal cutre, pagado con los últimos euros del taller, y busqué trabajo en bares y restaurantes. Experiencia en hostelería, mentía en el currículum, porque ¿quién contrata a un chico que huye de su propia sangre? Las noches las pasaba llamando a Rubén, su voz un bálsamo al otro lado de la línea. «Te echo de menos, cabrón», decía él, y yo reía,
pero el vacío en mi estómago era como el de un barco sin fondo. Pasaron meses así, un ciclo de turnos agotadores en una sidrería de Oviedo, donde servía botellas de sidra espumosa a familias ruidosas que me recordaban la mía. Ahorré lo justo para comer, enviaba postales a mi madre con frases neutras: todo bien, no te preocupes, pero ella no respondía. Rubén venía los fines de semana, en su viejo Seat abollado, y nos escapábamos a las montañas, donde el aire olía a pino y libertad. Allí, en una cabaña abandonada, le confesé mi miedo: ¿y si nunca vuelvo, Rubén? ¿Y si Gijón me escupe para siempre? Él me abrazó fuerte, su barba raspando mi mejilla. Volverás, y les enseñarás lo que vales. Eres más fuerte que el mar. Pero la fuerza no paga facturas. Un día, el dueño de la sidrería me pilló besando a un compañero en el almacén: otro error, otro secreto mal guardado. Aquí no hay sitio para maricones, me dijo, y volví a empaquetar mi vida en una mochila. Esta vez, sin Rubén cerca, él estaba en alta mar, pescando merluza en el Atlántico, y sus llamadas se perdían en la estática. Dormí en parques, comí de contenedores, y por primera vez probé el sabor amargo de la soledad absoluta. En un banco de la Gran Vía, bajo la lluvia asturiana que cala hasta los huesos, me pregunté si mi padre tenía razón: ¿era yo una vergüenza, un error de la naturaleza? Llamé a Rubén esa noche, desde una cabina pública, y lloré como un niño. Ven, por favor, sollocé, y él dejó la pesca a medias, condujo toda la noche para recogerme. Me llevó de vuelta a Gijón, a su piso, donde su madre nos miró con ojos entrecerrados pero no dijo nada. Quédate, insistió él, y yo lo hice, porque ¿qué más me quedaba? Trabajé de repartidor en una pescadería, pedaleando una bici oxidada por las cuestas de la ciudad, entregando paquetes de bonito fresco a puertas que se cerraban con prisas. Gijón me toleraba, pero no me abrazaba, era una amante fría, con sus fiestas del bollo y sus procesiones donde los hombres como yo éramos fantasmas. Un año después, mi madre apareció en la puerta de Rubén. Estaba más delgada, con el pelo recogido en un moño que le tiraba de la cara como un peso invisible. Tu padre está enfermo, dijo sin preámbulos, y yo sentí un puñetazo en el pecho. Cáncer de pulmón, diagnosticado tarde, por años fumando puros en el taller. Quiere verte, murmuró ella, y en sus ojos vi el ruego de una mujer atrapada entre dos mundos. Fui, por supuesto, porque el odio no borra la sangre. El hospital de Cabueñes olía a desinfectante y muerte lenta, y mi padre yacía en una cama, conectado a tubos que silbaban como viento en las jarcias. Me miró, y por un segundo creí ver arrepentimiento en sus ojos nublados. Hijo, empezó, pero las palabras se le atascaron. Yo me quedé de pie, las manos en los bolsillos, conteniendo el torrente. Lo siento, logró decir al fin, y el mundo se inclinó. No era perdón, no del todo, era una grieta en el muro, lo suficiente para que entrara la luz. Salí de allí temblando, llamé a Rubén, y él vino corriendo, me envolvió en sus brazos en el aparcamiento, bajo la lluvia que lavaba el asfalto. «¿Estás bien?», me mintió, y yo quise creerle. Pero el perdón no cura heridas abiertas. Mi padre empeoró, y el taller languidecía sin manos jóvenes. Mi madre me suplicó que volviera, solo por un tiempo, y yo lo hice, instalándome en la casa familiar con Rubén como un secreto a voces. Trabajábamos codo a codo, reparando cascos de barcos que surcaban el mar como sueños postergados. Él era mi ancla, yo su viento, juntos, hacíamos que el taller respirara de nuevo. Los vecinos murmuraban el maricón y su novio, pero el dinero hablaba más alto, y pronto los pedidos llegaron del Musel, del Puerto Grande. Aún así, la tensión crecía como una marea alta. Mi padre murió en otoño, con el Cantábrico rugiendo fuera de la ventana, y en el funeral, bajo el cielo plomizo de Gijón, oí los susurros: pobre hombre, con un hijo así. Me tragué las lágrimas, apreté la mano de Rubén bajo el ataúd, y juré que demostraría que valía más que sus juicios. El taller pasó a mi nombre, por testamento escrito en un momento de debilidad, y con él, la oportunidad de redimirnos a todos. Los primeros meses después de la muerte de mi padre fueron como navegar en niebla, todo borroso, guiado solo por el instinto y el eco de su voz en mi cabeza. El taller, ese laberinto de madera y metal en el corazón del puerto viejo de Gijón, se convirtió en mi cruz y mi salvación. Despertaba a las 5, con el alba tiñendo el mar de rosa, y encendía las luces fluorescentes que parpadeaban como estrellas moribundas. Rubén llegaba poco después,
con café en un termo y besos robados en la puerta trasera, donde nadie nos veía. «Buenos días, capitán», me decía, y yo reía, porque en sus ojos yo era invencible. Pero la invencibilidad era una ilusión frágil. Los clientes habituales, pescadores curtidos con manos como redes enredadas, me miraban de reojo, sus conversaciones cortándose cuando entraba. «El hijo del viejo», murmuraban, y el subtexto era claro, el maricón que había matado a su padre de vergüenza. Yo tragaba saliva, medía tablas con precisión quirúrgica, soldaba remaches hasta que las chispas me quemaban la piel, demostrando con cada golpe que mis manos eran tan firmes como las de él. Mi madre, ahora viuda y dueña de una pensión que apenas llegaba, rondaba el taller como un fantasma. Cocía potajes en la cocina adjunta, servía platos a los trabajadores, pero sus ojos evitaban los míos cuando Rubén estaba cerca. «Es un buen chico», concedía a veces, pero el buen sonaba a concesión, no a aceptación. Rubén y yo vivíamos en una burbuja precaria. Su piso encima de Villa era nuestro santuario, paredes agrietadas cubiertas de pósters de regatas, una cama que crujía bajo nuestro peso, y noches en las que el mar se colaba por la ventana abierta, trayendo el salitre y los sueños. Hablábamos de futuro, abrir un bar en la playa, quizás, o viajar a Madrid, donde decían que los hombres como nosotros caminaban de la mano sin que el mundo se parara. Pero Gijón nos retenía, con sus raíces profundas como anclas. Él seguía pescando, saliendo al amanecer en su barca La Esperanza, regresando con el cuerpo magullado por las olas y el alma intacta. «Por ti», decía, dejando cestas de sardinas frescas en la mesa, y yo cocinaba, recordando las clases de hostelería que casi me salvan la vida. Una tarde de noviembre, con el viento azotando las farolas como látigos, entró en el taller un cliente nuevo, un armador del Musel, un tipo corpulento llamado Víctor, con acento de Bilbao y ojos que escaneaban todo como un radar. «Necesito reparar el casco de mi yate», gruñó, dejando planos sobre el banco de trabajo. Era un encargo grande, el primero que podía sacar el taller del Rojo. Me incliné sobre los dibujos, trazando líneas con el lápiz, y sentí su mirada fija en mí. «Eres el hijo de Manolo, ¿verdad?». Oí lo que pasó. Su voz era neutra, pero el filo estaba ahí. Levanté la vista, el corazón acelerado. «Sí, soy yo. Y el taller es mío ahora». Él sonrió, una grieta en su rostro pétreo. «Bien. Muéstrame lo que vales, chaval». Trabajé como un poseído en ese yate, lijé la fibra hasta que mis dedos sangraban, reforcé quillas con placas de acero que pesaban como culpas. Rubén me ayudaba en las noches, sus manos cubriendo las mías en la soldadora, susurrando: «Estás brillando, Alberto». Y brillaba, maldita sea, porque cada remache era un jódete a los que me habían echado. Cuando entregué el barco, Víctor lo inspeccionó con manos expertas, silbó bajo. «Impecable. Tienes manos de oro». Pagó por adelantado, y con ese dinero contraté a un aprendiz, un chaval de barrio llamado Dani que no preguntaba, solo martilleaba. La noticia corrió por el puerto como el olor a fritanga en las fiestas. «El maricón del taller de Manolo ha salvado el barco de un vasco», decían en los bares, y por primera vez, el tono no era de burla, sino de sorpresa. Mi madre lo oyó en el mercado, regresó con una botella de sidra y la dejó en la mesa sin palabras. Bebimos en silencio esa noche, el burbujeo del líquido como un puente frágil. «Tu padre estaría orgulloso», murmuró al fin, y yo quise creerle, pero el orgullo de mi padre había sido una cadena, no un ala. Rubén y yo celebramos en La Habana, un bar de jazz en el casco viejo donde la gente bailaba sin juzgar. Pedimos culines de sidra, comimos queso cabrales con membrillo, y cuando la música subió, nos besamos en la pista, sus labios salados contra los míos. Alguien silbó, pero fue un silbido de aprobación, y por un momento, Gijón se sintió como un hogar. Caminamos de vuelta por las callejuelas empedradas, el aire frío picando las mejillas, y en la puerta de su piso, me arrodillé. «Cásate conmigo», dije, porque en Asturias el amor se sella con promesas crudas, no con anillos. El río me levantó, y dijo sí con un beso que sabía a eternidad. Pero la felicidad en Gijón es como la marea, sube, y luego te arrastra. La madre de Rubén, una mujer de manos callosas y fe católica férrea, lo descubrió todo una mañana. Entró en el piso sin avisar, con una cesta de pan recién horneado, y nos encontró enredados en la cama, la sábana enredada como una red rota.
Su grito fue un alarido primal, como el de una gaviota herida. Fuera de mi casa, degenerado, le espetó a Rubén, y a mí me miró como si fuera el diablo encarnado. Él se vistió a toda prisa, balbuceando excusas, pero ella no escuchaba. Tu padre se revolvería en la tumba. Eres una vergüenza para la familia. Rubén salió tras ella, suplicando en la escalera, pero yo me quedé paralizado, el corazón un nudo de brea. Cuando volvió, horas después, tenía los ojos rojos y las manos temblando. Me ha echado, Alberto. Dice que no vuelva hasta que me cure. Nos abrazamos en el suelo frío, y lloramos por lo que Gijón nos robaba, no solo trabajos o familias, sino pedazos de alma. Esa noche, planeamos huir a Barcelona, quizás, donde el Eixample bullía de vida cuir, pero el taller me retenía, como un ancla oxidada. Dame tiempo, le pedí, y él asintió, porque el amor en este puerto es paciencia salada. Los meses siguientes fueron una danza en la cuerda floja. Rubén se instaló conmigo en la casa familiar, mi madre cedió, a regañadientes, murmurando sobre tolerancia, y juntos revivimos el taller. Contratamos más gente, expandimos a reparaciones de yates de lujo que venían de Santander y Bilbao. Víctor se convirtió en cliente fijo, trayendo amigos con bolsillos profundos y lenguas sueltas. Eres un crack, Alberto, me decía, dándome palmadas en la espalda que dolían menos que las miradas de antaño. El dinero fluía, pagué deudas pendientes, incluso remodelé el taller con luces LED y un rincón para café, donde los trabajadores charlaban sin filtros. Pero la grieta con la familia de Rubén se ensanchó. Su madre no respondía a sus llamadas, su hermana lo bloqueaba en las redes, y el puerto, ese ecosistema de chismes, bullía de rumores. El pescador y el carpintero, qué pareja, reían en las tabernas, y aunque algunos lo decían con envidia, otros con veneno. Una noche, después de una tormenta que hundió 3 barcas, Rubén llegó empapado, con un corte en la frente de un cabo suelto. No puedo más, confesó, mientras yo le curaba la herida con alcohol que ardía como nuestras vidas. Quiero irme, Alberto. Empezar de cero. Me quedé helado, el trapo en la mano goteando sangre diluida. El taller. Empecé, pero él me cortó. El taller eres tú, no yo. Yo soy tu sombra, y me estoy perdiendo. Discutimos por primera vez, voces altas en la cocina donde mi madre fingía no oír. Eres un egoísta, le grité, y él replicó, y tú un cobarde que se esconde en el legado de un hombre que te odió. Las palabras colgaron en el aire como humo, y esa noche dormimos espalda con espalda, el mar rugiendo fuera como un juez imparcial. Al día siguiente, el taller recibió el encargo más grande de su historia. Restaurar un velero histórico para el ayuntamiento, un proyecto que saldría en los periódicos de Asturias. Era mi oportunidad de oro, de demostrar que el hijo pródigo valía el peso en oro asturiano. Trabajé día y noche, dibujando planos bajo la lámpara, midiendo cuadernas con la precisión de un cirujano. Rubén se unió, a pesar de todo, porque el amor es un lazo que no se rompe con palabras. Juntos, lijamos la madera centenaria hasta que brillaba como nueva, tensamos jarcias que cantaban al viento. Esto es por nosotros, me dijo una noche, y yo asentí, sellando la paz con un beso salado. La restauración tomó semanas, y Gijón nos vio, 2 hombres trabajando codo a codo, sudando bajo el sol de primavera, riendo cuando una viga se torcía. Los vecinos se paraban a mirar, algunos con sonrisas torcidas, otros con curiosidad genuina. Mi madre trajo empanadas, incluso invitó a la hermana de Rubén una tarde, un gesto tenso, pero un comienzo. Cuando botamos el velero en la ría, con banderas ondeando y flashes de cámaras, sentí el orgullo hincharme el pecho como una vela al viento. El alcalde dio un discurso, mencionó el talento joven de Gijón, y por un segundo, el puerto entero aplaudió. Pero las victorias en esta ciudad son efímeras como la espuma. Esa misma noche, en la fiesta de inauguración en el Náutico, la madre de Rubén apareció. Vestida de negro, como en duelo perpetuo, se plantó delante de nosotros con una copa de vino temblando en la mano. Has destruido a mi hijo, siseó, lo bastante alto para que las cabezas se giraran. Rubén palideció, yo me interpuse, pero ella continuó, vuelve a casa, Rubén. Déjalo. Hay clínicas en Oviedo que curan eso. El salón se congeló, murmullos como olas rompiendo. Él la miró, los ojos brillando de lágrimas contenidas.
Mamá, esto es mi casa. Él es mi vida. Ella se fue, un torbellino de perfume rancio, pero el daño estaba hecho. Rubén se encerró en sí mismo, sus risas se volvieron escasas, sus salidas al mar más largas. Yo lo veía deshilacharse, como una red rota, y me culpaba por anclarlo aquí. Vete si quieres, le dije una mañana, mientras desayunábamos pan con queso en la cocina. No te retengo. Él me miró, largo rato, y dijo, no es huir lo que quiero. Es pelear, juntos. Pero en su voz había una grieta, y yo supe que la tormenta se avecinaba. El taller prosperaba, eso era innegable. Nuevos clientes de toda Asturias, incluso de Galicia, traían yates y barcas para que la resucitara. Invertí en maquinaria, contraté a 3 más, incluyendo a Dani que ahora era mi mano derecha. Mi madre se ablandó, empezó a llamarme hijo sin el peso del pasado, incluso colgó una foto nuestra, Rubén y yo en el velero, en la pared de la casa. Se ven felices, comentó, y yo sonreí, porque la felicidad era un bálsamo escaso. Sin embargo, la presión en Rubén crecía. Su familia lo bombardeaba con mensajes, su padre, un pescador mudo desde el infarto. Enviaba silencios acusadores, su hermana, casada y con hijos, lo evitaba en las reuniones. Una noche, después de una captura magra, llegó borracho, oliendo a ron y fracaso. «Quieren que te deje», gritó, tirando la botella contra la pared. Cristales por todas partes, como mi corazón hecho añicos. «Dicen que eres veneno, que me estás matando». Me abracé a él, sus sollozos mojando mi camisa. «No te dejaré ir», juré, pero en el fondo sabía que el amor no basta contra el odio arraigado. Pasamos semanas en terapia improvisada, caminatas por la playa al alba, donde el mar lavaba nuestras confesiones, noches escribiendo cartas que nunca enviamos. Yo le hablaba de mi padre, de cómo su rechazo me había forjado como el acero templado, el de su infancia, pescando con un abuelo que contaba cuentos de sirenas que amaban a hombres. «Somos normales», Rubén, le repetía, y él asentía, pero los ojos traicionaban el duda. Entonces llegó el golpe, un contrato para equipar la flota de un empresario de Luarca, un pez gordo que exigía discreción absoluta. «Nada de escándalos», especificó en la reunión, sus ojos deslizándose hacia mí y Rubén. Acepté, porque el dinero era una marea que no se rechaza, pero el subtexto me carcomía. Trabajamos como esclavos, durmiendo 4 horas, comiendo sándwiches fríos. Rubén se rompía, sus manos temblando en las cuerdas. «No valgo para esto», murmuraba, y yo lo negaba, besando sus nudillos magullados. La entrega fue un éxito, el empresario aplaudió, firmó un cheque con ceros que bailaban. Celebramos en privado, con una botella de vino de Ribera y cuerpos entrelazados en la cama. «Lo logramos», susurré, y él sonrió, por primera vez en meses, genuino. Pero a la mañana siguiente, su teléfono sonó, su madre, en coma por un derrame. Corrimos al hospital, el tráfico de Gijón un infierno de claxones, y allí, en la UCI, vimos el precio del silencio familiar. El hospital de Cabueñes se convirtió en nuestro segundo hogar esa semana, un limbo de pitidos electrónicos y olores a yodo que se pegaban a la piel como culpa. La madre de Rubén yacía inmóvil, un tubo en la garganta silenciando las palabras que nunca dijo con amor. Él se sentaba a su lado, sosteniendo una mano fría que no respondía, los ojos hundidos en ojeras como moretones. «Es mi culpa», repetía, como un mantre roto. Yo le traía cafés del vending, sándwiches que no comía, y me quedaba en el pasillo, invisible, porque en momentos así, las familias cierran filas y los intrusos esperan fuera. Mi madre apareció el segundo día, con un termo de caldo gallego y una manta tejida a mano. «Para el frío de estas salas», dijo, y se sentó conmigo en las sillas plásticas. Su presencia un puente inesperado. Hablamos poco del tiempo, del taller que Dani manejaba solo, pero cuando Rubén salió a fumar, ella me tomó la mano. «Eres bueno para él, Alberto. Aunque no lo entienda ahora». Sus palabras fueron un bálsamo, el primero de verdad desde la muerte de mi padre. Asentí, conteniendo el nudo en la garganta, porque en Gijón, el perdón llega en susurros, no en fanfarrias. La madre de Rubén despertó al 4.º día, débil pero lúcida, sus ojos abriéndose como pozos secos. Rubén lloró, un torrente que mojaba la sábana, y ella lo miró, largo rato, antes de susurrar, «Hijo. Lo siento». No mencionó mi nombre, no del todo,
pero extendió la mano hacia mí, un gesto tembloroso que valía más que disculpas grandilocuentes. Gracias por cuidarlo, dijo, voz rasposa como grava, y yo asentí, el corazón latiendo desbocado. No era aceptación plena, pero era una rendija, luz filtrándose en la cueva. Salimos del hospital cambiados, como barcos después de una reparación mayor. Rubén caminaba más erguido, su risa regresando en ráfagas durante las cenas en casa ahora compartida, con mi madre sirviendo raciones de pixina a la sidra que comíamos como familia improvisada. El taller bullía, el contrato de Luarca trajo más, y pronto tuvimos que alquilar un almacén extra en el Musel, donde el olor a metal nuevo se mezclaba con el del mar abierto. Contraté a un diseñador gráfico para el logo, un ancla entrelazada con una ola, sutil pero nuestro, y abrí una web que atraía clientes de toda la cornisa cantábrica. Pero la calma era ilusoria, como el sol de invierno en Asturias, brilla, pero no calienta. Los rumores en el puerto no murieron, mutaron. Ahora no era solo el maricón del taller, sino el que roba novios y contratos. Un día, encontré pintado en la puerta, sodomitas fuera, en aerosol rojo que goteaba como sangre. Llamé a la policía, pero el agente, un viejo conocido de mi padre, se encogió de hombros. Chicos jóvenes, ya sabes. Limpia y sigue. Rubén lo vio, su rostro endureciéndose como madera al secarse. No podemos ignorarlo para siempre, dijo, y tenía razón. Esa noche, en la cama, planeamos nuestra respuesta, no huir, sino confrontar. Empecé pequeño, charlas en el taller con los empleados, explicando quiénes éramos, sin dramas, solo hechos. Rubén y yo somos pareja. Trabajamos juntos, amamos juntos. Si eso os molesta, la puerta está abierta. Dani fue el primero en abrazarme, joder, jefe, ya lo sabíamos. Bien por vosotros. Los demás asintieron, incómodos pero leales, y el aire se aclaró, como después de una tormenta. Luego, Víctor, el armador vasco, me invitó a una feria náutica en Bilbao. Lleva a tu chico, dijo, guiñando, y fuimos, conduciendo el Seat de Rubén por la A8, cantando canciones de Joaquín Sabina a todo volumen. Bilbao fue un bálsamo, calles anchas, gente que no nos escrutaba, un stand donde presentamos el taller a potenciales clientes. Rubén charlaba con soltura, explicando técnicas de reforzamiento como un profesor, y yo lo veía brillar, mi orgullo hinchándose. Vendimos 3 contratos ese fin de semana, y de vuelta en Gijón, con el maletero lleno de jamón de Trevélez como obsequio, sentimos el viento cambiar. Somos invencibles, dijo él, y yo lo besé en el arcén, riendo como locos. Sin embargo, Gijón no suelta fácil. La recuperación de la madre de Rubén fue lenta, visitas semanales a su casa en La Providencia, donde ella cocinaba callos a la asturiana y fingía no notar nuestras manos entrelazadas bajo la mesa. Contadme del taller, pedía, y nosotros hablábamos, horas enteras, de remaches y velas, tejiendo lazos con palabras. Su padre, el pescador mudo, nos observaba desde su sillón, asintiendo ocasionalmente, un permiso silencioso. La hermana de Rubén fue la última en ceder, llegó un domingo con sus niños, 2 torbellinos de rizos y preguntas, y al verlos trepar por Rubén como monos, supe que la familia se recomponía, pedazo a pedazo. El taller creció exponencialmente. Abrí una sucursal en Avilés, contraté a 10, y el nombre Astilleros Alberto apareció en el suplemento económico de la Nueva España. Periodistas vinieron, micrófonos bajo la nariz, como un chico de 18, despedido por su familia. ¿Llega a esto? Respondí con verdad cruda, me echaron por ser gay. Aprendí que el valor no se hereda, se forja en el fuego. Rubén sonrió a mi lado, orgulloso, y esa noche, en la playa de Poniente, con las olas lamiendo nuestros pies, me propuso de nuevo, con un anillo de plata labrado en el taller. Por siempre, dijo, y yo dije sí, el mar testigo. Pero el clímax no viene sin sombra. Una mañana de verano, con el puerto hirviendo de actividad, llegó un inspector del ayuntamiento. Irregularidades en los permisos, anunció, ojos fríos como el acero. Revisó papeles, midió distancias, y al final, multas que nos ahogarían, el almacén extra era ilegal, el ruido de las soldadoras molestaba a vecinos. Sabía quién estaba detrás, un primo de mi padre, resentido por la herencia, que había movido hilos en el consistorio. Esto es sabotaje, le dije a Rubén, y él apretó los puños. Peleamos.
Pasamos semanas en reuniones, abogados caros que chupaban el dinero como sanguijuelas. Mi madre testificó a nuestro favor, voz temblorosa pero firme: mi hijo es honesto. El taller es su vida. La prensa olfateó sangre, titulares como guerra familiar en el puerto de Gijón, homofobia o envidia. Rubén y yo nos desgastamos, noches en vela revisando facturas, días fingiendo normalidad en el taller. No nos romperán, juraba él, pero veía el cansancio en sus ojos, el mismo que me devoraba a mí. La audiencia en el juzgado fue un circo, el primo, con traje barato y sonrisa de tiburón, alegando daños al patrimonio. Nosotros, con pruebas irrefutables, testigos del barrio que hablaban de nuestro trabajo. El juez, un hombre mayor con gafas gruesas, escuchó todo, y al final dictaminó a nuestro favor: multas anuladas, permisos renovados. El progreso no se frena por rencores, sentenció, y salimos al sol de Gijón, abrazados, con flashes estallando como fuegos artificiales. Pero la victoria tenía un precio. Rubén colapsó esa noche, fiebre alta, pulmones congestionados por el estrés y el mar. Lo ingresaron, neumonía, y yo velé a su lado, sosteniendo su mano febril, prometiendo: no más batallas solas. Su familia vino en tropel: madre, padre, hermana, y por primera vez, nos sentamos juntos, un círculo torcido pero unido. Gracias por salvarlo, me dijo su madre, y yo lloré, porque el salvamento es mutuo. Recuperado, Rubén propuso expandir un centro de formación para jóvenes del puerto, enseñando oficios náuticos a chicos como yo, marginados por ser quienes son. Para que no tengan que huir, dijo, y yo asentí, porque Gijón nos debía eso. El ayuntamiento, avergonzado por el escándalo, financió el proyecto, y pronto el taller albergó clases, soldadura, carpintería, incluso charlas sobre diversidad, con Rubén al frente, voz ronca contando su historia. La vida se asentó, como arena después de la ola. Mi madre nos regaló un crucifijo bendecido para la pared del taller por protección, dijo, y lo colgamos al lado de la foto del velero. Rubén y yo planeamos una ceremonia discreta en la playa, con amigos y familia, sidra y fabada bajo las estrellas. Hemos ganado, me susurró una noche, su cabeza en mi pecho, y yo respondí: no ganado. Sobrevivido. Y eso vale más. Sin embargo, las cicatrices pican en días de lluvia. A veces, en el puerto, oigo ecos de murmullos viejos, y aprieto la mano de Rubén, recordándonos que la libertad es un mar caprichoso. Pero navegamos, juntos, con el viento a favor. El centro de formación fue como plantar una semilla en suelo árido: al principio, brotes tímidos, luego raíces que se hunden profundas. Inauguramos en septiembre, con una ceremonia sencilla en el taller ampliado, cintas cortadas por el alcalde, que tartamudeó un discurso sobre inclusión y futuro, y las primeras clases atrajeron a una docena de chavales, hijos de pescadores, inmigrantes de Latinoamérica con sueños de barcos, incluso un par de chicos con ojos nerviosos que evitaban mirarse. Rubén dirigía las sesiones de seguridad náutica, su voz un faro en la tormenta de dudas, mientras yo enseñaba carpintería, manos en la madera para olvidar las heridas. Uno de ellos, un chico de 17 llamado Miguel, me recordaba a mí mismo, flaco, con pelo negro revuelto y una mochila que cargaba todo su mundo. Llegaba tarde, olía a tabaco barato, y durante las clases, sus ojos se perdían en Rubén con una mezcla de admiración y hambre. Es guay lo que hacéis, me dijo una tarde, mientras lijábamos una tabla. Mi viejo dice que los maricones no duran en el mar. Le clavé la mirada, el corazón apretado. Duran si quieren, Miguel. ¿Y tú querrás? Él asintió, bajando la vista, y supe que había tocado hueso. Rubén lo notó también, en las pausas para café donde Miguel se sentaba demasiado cerca, riendo de chistes que no eran tan graciosos. Es solo un crío, minimizaba él, pero yo veía la tensión en su mandíbula, el modo en que se apartaba sutilmente. Una noche, después de clase, Miguel nos esperó en la puerta, con una cerveza en la mano y ojos vidriosos. Rubén, ¿puedo hablar contigo? A solas. Mi estómago se revolvió, pero asentí, quedándome atrás como un centinela. Oí fragmentos: siempre he sido así. Mi familia no sabe. Tú pareces tan seguro. Rubén fue paciente, voz baja como el mar en calma, aconsejando sin tocar, pero cuando salió, su rostro estaba pálido. Está asustado, Alberto.
Como yo lo estuve. Lo ayudamos, por supuesto. Lo presentamos a un grupo de apoyo en Oviedo, le dimos herramientas para navegar su salida del armario. Miguel se abrió como una ostra, contando de palizas en el barrio, rechazos en los bares, y en sus ojos vi reflejado mi propio abismo a los 18. Gracias, me dijo en la última clase, abrazándome torpe, y se fue a estudiar mecánica naval en Santander, con una beca que le conseguimos. Verlo partir fue agridulce, un recordatorio de que el cambio duele, pero florece. Mientras, el taller era un torbellino. Pedidos de yates de recreo de toda Europa, ingleses caprichosos, franceses exigentes, y yo dirigía el caos con una calma que me sorprendía. Mi madre se involucró, manejando la contabilidad desde una mesita en la esquina, sus gafas empañadas calculando facturas como oraciones. «Estás haciendo lo que tu padre no pudo», me dijo una vez, y el elogio me golpeó como una ola inesperada. Rubén y yo robábamos momentos, almuerzos en la playa, donde comíamos empanadas envueltas en servilletas, pies en la arena, hablando de tonterías, el nuevo disco de Vetusta Morla, el sabor de la caballa ahumada. La ceremonia de compromiso fue en octubre, un día de sol traicionero que pintaba el Cantábrico de oro. Invitamos a 30, familia, empleados, Víctor y su tropa vasca, incluso el primo resentido que declinó con una excusa floja. En la playa de San Lorenzo, con una carpa improvisada y mesas cargadas de quesos, chorizos y botellas de Godello, nos prometimos bajo un arco de cuerdas náuticas trenzadas. Rubén llevaba una camisa blanca arremangada, yo vaqueros y botas de trabajo, nada de trajes, porque en Gijón el amor se viste de mar. Por las tormentas y las calmas, juró él, deslizando el anillo en mi dedo, y yo respondí, por anclas que no nos hundan. Beso salado, aplausos, sidra escanciada que salpicaba como lluvia feliz. La luna de miel fue un fin de semana en Llanes, durmiendo en una posada con vistas a los acantilados de Bufones, donde el mar rugía orgasmos de espuma. Hicimos el amor con la ventana abierta, el viento azotando las sábanas, y por primera vez, sentí paz profunda, como si el universo entero conspirara a nuestro favor. Esto es lo que merecemos, murmuró Rubén, trazando constelaciones en mi espalda, y yo creí, porque la fe se construye en momentos robados. De vuelta, la rutina nos engulló, pero dulce. El centro creció a 20 alumnos, con becas del Principado, y Miguel volvió para una visita, ahora con barba incipiente y una novia al teléfono que lo hacía sonreír. Vosotros me salvasteis, dijo, y negamos, porque la salvación es colectiva. Mi madre organizó una cena familiar, invitando a los padres de Rubén, y por milagro, todos vinieron, risas tensas al principio, luego fluidas con el vino. El padre de Rubén, rompiendo su silencio por primera vez en años, levantó la copa, por los chicos que construyen barcos y vidas. Lágrimas discretas, abrazos torpes, y en ese instante, Gijón se sintió grande, no asfixiante. Pero el drama acecha en las grietas. Un invierno duro trajo tormentas que hundieron barcas en el puerto, y con ellas, deudas de clientes que no pagaban seguros. El taller se tambaleó, despidos inevitables, y yo pasé noches en vela, calculando números que no cuadraban. Rubén, siempre el optimista, propuso diversificar, cursos online de reparación, un podcast sobre vida en el mar queer. Hagamos ruido, dijo, y grabamos el primero en el piso, su voz ronca contando nuestra historia, la mía entrecortada de risas nerviosas. Lo subimos a Spotify, y las descargas llegaron de Madrid, Barcelona, incluso del extranjero. Gracias por mostrar que se puede, escribían en los comentarios. La fama menor nos salvó, patrocinios de marcas náuticas, invitaciones a ferias en Valencia. Viajamos, mano a mano en el AVE, durmiendo en hoteles con vistas al mar Mediterráneo que palidecía ante nuestro Cantábrico. En una de esas, en el Oceanographic, con delfines saltando, Rubén se arrodilló de nuevo, bromeando, por si el primero no contó. Reí, lo besé, y supe que el amor es repetición, no novedad. Sin embargo, la sombra familiar resurgió. El primo, amargado por nuestra prosperidad, difundió mentiras en el pueblo, estafan con becas para maricones. Chismes en las tabernas, clientes dudando, y una noche, pintadas de nuevo en la puerta, ladrones sodomitas. Llamé a la policía, esta vez con pruebas y cámaras que instalamos, y el primo fue interrogado, su coartada desmoronándose como un casco podrido. No lo demandamos, Rubén insistió en el perdón. No bajemos a su nivel, dijo, y visité al tío,
Mi abuelo postizo, en su casa del Natahoyo. Basta de odio, le dije, y él, viejo y solo, asintió, lágrimas surcando arrugas. Tienes razón, muchacho. Tu padre estaría avergonzado de mí. La reconciliación fue lenta, una cerveza compartida en un bar neutral, conversaciones sobre el buen tiempo viejo. No fue Hollywood, pero Gijón es así, avances en pasos de tortuga. El taller se recuperó, más fuerte, con un letrero nuevo, astilleros del mar abierto para todos los horizontes. Atrajo a más, incluyendo a una lesbiana de Langreo que diseñó nuestra app de reservas. En primavera, adoptamos un perro mestizo del refugio, un labrador cojo llamado Ancla, que correteaba por el taller ladrando a las gaviotas. Nuestra familia, bromeaba Rubén, rascándole las orejas, y yo sonreía, porque la familia se elige, no se hereda. Pero el punto de quiebre llegó en junio, con el orgullo de Gijón. Marchamos por primera vez, arcoíris en las solapas, mano a mano por las ramblas. La multitud vitoreaba, pero en las sombras, insultos, frikis, volved al armario. Rubén apretó mi mano, pero vi el temblor. Esa noche, en casa, colapsó, no soy valiente todo el tiempo, Alberto. A veces solo finjo. Lo abracé, sus sollozos contra mi pecho, y confesé, yo tampoco. Pero juntos, sí. Terapia de pareja en Oviedo, sesiones donde desenterramos miedos como minas submarinas. Tu rechazo paterno te hace dudar de tu valor, me dijo la terapeuta, y asentí, porque la verdad duele pero libera. Rubén admitió su culpa por arrastrarme a Gijón, y lloramos, reconstruyéndonos palabra a palabra. El verano trajo calma, vacaciones en Cudillero, pescando calamares con Ancla ladrando desde la barca. Rubén cantaba boleros desafinados, yo lo grababa riendo, y en una cala escondida, hicimos el amor bajo las estrellas, el mar susurrando bendiciones. De vuelta, el taller firmó con una compañía de cruceros, un contrato millonario. Celebramos con una barbacoa en la playa, familias unidas, Miguel de invitado sorpresa con su pareja. Mirad lo que habéis construido, dijo, y brindamos, sidra alzada al cielo. Pero en el fondo, sabía que la paz era frágil. Una carta de mi madre, encontrada en un cajón, hijo, tu padre te quería, a su manera. No lo olvides. Lágrimas, perdón póstumo, y seguí, porque el pasado es un barco hundido, el futuro, el horizonte. El contrato con la compañía de cruceros fue como un huracán de papel, planos interminables, reuniones en Madrid con ejecutivos trajeados que hablaban de sostenibilidad mientras fumaban puros caros. Viajábamos en AVE, Rubén y yo con maletas llenas de muestras de madera asturiana, presentando propuestas en salas acristaladas con vistas a la castellana. Vuestro taller tiene alma, dijo el director, un catalán con bigote fino, y firmamos. El bolígrafo rasgando el aire como una quilla en el agua. De vuelta en Gijón, el puerto vibró, grúas nuevas, obreros extra, y el olor a pintura fresca mezclándose con el salitre eterno. Pero el éxito trae envidias como las olas traen medusas. Competidores locales, talleres viejos como el mío pero sin el toque moderno, empezaron a boicotear, retrasando suministros, difundiendo que usábamos materiales chinos baratos. Un proveedor clave, un asturiano de Mieres con deudas propias, canceló un pedido de 3.000 euros en planchas de aluminio. Órdenes de arriba, gruñó por teléfono, y colgué, furioso, sabiendo que arriba significaba rencores del puerto. Rubén, siempre el pacificador, insistió en confrontar, vamos a verlos, cara a cara. Condujimos a Mieres bajo lluvia torrencial, el limpiaparabrisas batallando como mi pulso, y en la oficina polvorienta, ante el proveedor y su jefe, un primo lejano del resentido, expusimos hechos, facturas pagadas, calidad probada. El jefe, un hombre de 50 con barriga de sidra, nos miró ceñudo. No es personal, chicos. ¿Es negocio? Pero en sus ojos vi el destello, el viejo odio por lo que sois. Rubén no se inmutó, sacó fotos del centro de formación, testimonios de alumnos salvados del paro o peor. Negocio es futuro, no rencor. Ayúdennos, o quédense atrás. Salimos con el pedido reconfirmado, y en el coche, bajo el aguacero, reímos histéricos, adrenalina pura. Eres un cabrón diplomático, le dije, y él replicó, tú me enseñas a pelear limpio. El centro floreció paralelo al taller, ahora 30 alumnos,
con un módulo nuevo sobre identidad y trabajo, impartido por psicólogos de Oviedo. Miguel volvió como monitor, su confianza un faro para los nuevos, y en las graduaciones, lágrimas colectivas cuando un chico confesaba, aquí aprendí a ser yo. Mi madre asistía, orgullosa en su butaca, repartiendo bollos preñados como trofeos. Esto es legado, hijo, me decía, y asentía, porque el de mi padre era barcos, el mío, vidas. Rubén y yo nos fortalecimos en la rutina compartida. Mañanas en el taller, tardes en el centro, noches cocinando el pescados a la brasa. Yo salsas con hierbas del huerto que mi madre plantó. Ancla correteaba entre nosotros, ladrando a las sombras, y en la cama, nuestros cuerpos se conocían como mapas viejos, cada cicatriz una historia. Te amo más cada día, murmuraba él, y yo respondía con besos, porque las palabras sobran cuando el alma habla. Pero el clímax se gestó en silencio, como una tormenta lejana. La madre de Rubén, recuperada pero frágil, nos invitó a una cena familiar en Navidad, pavo asado, tarta de nueces, y un árbol con luces parpadeantes que iluminaban caras tensas. Su padre habló por primera vez en profundidad, voz ronca por desuso, hice mal en callar. Perdonadme. Lágrimas corrieron, abrazos que olían a hogar, y por un momento, el círculo se cerró. La hermana de Rubén trajo a sus hijos, que trepaban por mí como por un tío loco, y supe que la familia no es sangre sola, sino elección. Sin embargo, Gijón guarda sorpresas crueles. En enero, una inspección sanitaria en el taller, contaminación por pintura, alegaron, cerrando operaciones por 2 semanas. Sabía que era trampa el inspector, amigo del primo, pero las pruebas eran endebles. Pasé días en oficinas municipales, papeles amontonados como redes enredadas, mientras Rubén calmaba a los empleados, pagando salarios de nuestro bolsillo. No nos rendimos, repetía, pero el estrés lo carcomía, insomnio, manos temblorosas en las jarcias. La gota que colmó fue una llamada anónima a medianoche, dejad el puerto, o el próximo cierre es permanente. Colgué, corazón galopando, y se lo conté a Rubén al amanecer, sobre café negro. Sus ojos se endurecieron. ¿Basta? Confrontamos a todos. Reunimos aliados, Víctor, el alcalde avergonzado, incluso el periodista de La Nueva que olfateó escándalo. Publicamos un artículo, ¿sabotaje homofóbico en el puerto de Gijón, progreso o prejuicios? Titulares en La Voz de Asturias, entrevistas en TV Regional, y de pronto, el primo estaba en el ojo del huracán, su taller vacío de clientes. La confrontación final fue en una asamblea del puerto, un hangar lleno de pescadores y armadores, humo de tabaco y tensión eléctrica. El primo habló primero, voz pomposa, proteger el legado tradicional. Rubén se levantó, micrófono en mano, y habló sin guión, tradicional no es odio. Es trabajo duro, amor honesto. Nos echaron por ser gay, nos sabotearon por brillar. ¿Eso es Gijón? ¿O somos más? Silencio, luego aplausos dispersos que crecieron como marea. Yo seguí, voz firme, el taller no es mío solo, es de todos los que creemos en horizontes abiertos. El primo se hundió en su asiento, derrotado, y a la salida, me tendió la mano, lo siento, Alberto. Envidias tontas. No era perdón total, pero bastaba. El puerto se unió, donaciones para reparar daños, clientes leales multiplicados. El taller reabrió con fanfarria, banderas ondeando, y esa noche, en la playa, Rubén y yo quemamos efigies simbólicas de nuestros miedos, papeles con miedos escritos, llamas danzando en la arena. Renacemos, dijo, y lo besé, el fuego reflejado en nuestros ojos. La curación vino en oleadas. Terapia grupal en el centro, donde compartimos con alumnos, viajes cortos a Lanzarote, donde el Atlántico sureño nos mimó con calmas. Mi madre confesó cartas no enviadas a mi padre, arrepintiéndose en voz alta, y lloramos juntos, liberando fantasmas. La familia de Rubén nos visitaba, cenas donde reíamos de anécdotas marineras, y su padre incluso vino al taller, martillando un clavo torpe, no está mal para un viejo. En primavera, adoptamos formalmente, no niños aún, pero ancla como ensayo, y soñamos con su rogación en el futuro. El podcast creció, invitados como activistas de FELTB, y Gijón nos vio en carteles del orgullo, héroes locales. Habéis cambiado la marea, dijo Miguel en una visita, ahora ingeniero naval, y brindamos. Cerveza fría en manos calientes.
Pero el clímax personal fue interno, una noche de tormenta, con relámpagos iluminando el mar. Rubén confesó: a veces echo de menos la pesca sola, el silencio. Lo miré, corazón apretado. Ve. Sé tú. Salió al día siguiente, una semana en alta mar con viejos compañeros, y regresó bronceado, renovado. Te extrañé, dijo, abrazándome, y supe que el amor es espacio, no jaula. El taller firmó expansiones, sucursal en Santander, franquicia en Ferrol. Celebramos con una fiesta en el Náutico, 100 invitados, orquesta tocando pasodobles queer. Bailamos hasta el alba, sudor y risas, y en un rincón, mi madre bailó con el padre de Rubén, un milagro silencioso. La vida fluía, pero recordaba, a los 18, despedido, roto. Ahora, a los 28, constructor de sueños. Lo logramos, susurré a Rubén una mañana, mirando el puerto desde el muelle. Sí, respondió, y sigue. Los años siguientes se deslizaron como un velero bien botado, suaves, con vientos favorables pero siempre alerta a las rachas. La sucursal en Santander fue un éxito rotundo, un astillero moderno con paneles solares, atrayendo yates ecológicos de holandeses excéntricos, y Ferrol siguió, con Rubén supervisando desde Gijón, su barca ahora un hobby, no una cadena. Viajábamos juntos, ave y avión, manos entrelazadas en aeropuertos donde nadie parpadeaba. El mundo es más grande que el Cantábrico, bromeaba él, y yo asentía, porque lo era, pero Gijón seguía siendo nuestro puerto de origen, el que nos forjó. El centro de formación se expandió a red digital, cursos online que llegaban a Canarias y al País Vasco, becas para chicos trans de zonas rurales, alianzas con universidades de Oviedo. Miguel se convirtió en director adjunto, su energía un motor imparable, y en las graduaciones, ahora anuales en el Teatro Jovellanos, veíamos caras iluminadas, testimonios que nos humedecían los ojos. Aquí encontré mi brújula. Mi madre, ahora abuela honoraria, tejía bufandas para los egresados, su artritis no deteniendo el cariño. La familia se entrelazó como jarcias, cenas semanales alternas. Navidades en la casa de la playa que compramos en Ribadesella, un chalet modesto con vistas a la ría, donde Ancla perseguía conejos y los niños de la hermana de Rubén chapoteaban en la arena. El padre de Rubén, recuperando voz con logopedia, contaba historias de naufragios pasados. Lecciones disfrazadas: el mar no perdona errores, pero te da segundas olas. Su madre horneaba pasteles de manzana, compartiéndolos con mi madre en confidencias sobre viudez y orgullo tardío. Nunca es tarde, me dijo una vez, y la abracé, perdonando lo imperdonable. Rubén y yo cumplimos 5 años de compromiso con una renovación en las bufarandas, cascadas que rugían como aplausos. Invitados íntimos, votos renovados bajo el agua pulverizada, por más tormentas superadas. Regresamos casados legalmente, una boda civil en el registro, con testigos riendo y confeti de papel reciclado, y la luna de miel en las Azores, islas volcánicas donde el Atlántico se sentía ancestral. Hicimos senderismo por cráteres, follamos en cuevas de lava, y en una playa de arenas negras, plantamos un árbol simbólico, nuestro legado, dijo, y cavamos, manos sucias de tierra fértil. El taller, ahora corporación, navegaba mares económicos, contratos con la Armada para reparaciones menores, patrocinios de regatas en Bayona. Yo delegué, contratando gerentes que liberaban tiempo para lo esencial, escribir un libro sobre nuestra historia, Anclas rotas, una vida en el puerto queer, que se vendió modestamente pero tocó corazones en librerías de toda España. Presentaciones en Madrid, Barcelona, incluso una en Sevilla donde un lector me abrazó: me salvaste, como a ti te salvaron. Pero las sombras persisten, sutiles como niebla matutina. En una regata, un competidor ebrio nos insultó desde su yate: maricones afortunados, y Rubén, por primera vez, respondió: sí, y orgullosos. Risas de la multitud. Pero esa noche, en el hotel, admitió: aún duele. Lo curamos con honestidad, terapia esporádica, recordándonos que la valentía es diaria, no épica. Adoptamos un niño de 4 años, huérfano de un accidente en el mar, ojos verdes como el Cantábrico. Lo llamamos Nico, diminuto ancla en nuestras vidas. Las primeras noches, llantos que rompían el sueño, pero luego risas, Nico martilleando juguetes en el taller, Rubén enseñándole nudos, yo contándole cuentos de sirenas gays. La familia aplaudió, abuelos mimándolo, y en el bautizo civil, por respeto a las madres, prometimos: te daremos horizontes abiertos.
Gijón evolucionó con nosotros, orgullo ahora multitudinario, con carrozas del puerto y alcaldes ondeando banderas. El viejo taller original es museo, con fotos nuestras en las paredes, y guías contando. Aquí empezó la revolución. El primo, redimido por la vejez, visita a veces, compartiendo sidra y anécdotas. Fui un idiota, admite, y perdonamos, porque el tiempo lima aristas. Una mañana de diciembre, 10 años después del despido, caminé al puerto solo, sol naciente tiñendo las olas de fuego. Recordé al chico de 18, mochila al hombro, corazón en pedazos. Ahora, con arrugas en las comisuras, anillo en el dedo, hijo en casa. Rubén me alcanzó, café en mano, soñando. Sonreí, recordando. Y agradeciendo. La vida no es final feliz, es continuación. Nico crece preguntando por qué papá y papá se besan, y respondemos, porque el amor es el mejor barco. El taller navega, el centro ilumina, la familia abraza. Y en las noches de tormenta, nos acurrucamos, escuchando el mar, no enemigo, sino viejo amigo. ¿Valió la pena el exilio a los 18? Cada ola, cada remache, cada beso robado dice sí. Gijón me despidió, pero yo regresé, valor probado en sal y acero. Y en el horizonte, siempre otro amanecer.